Un año de humano no es igual a un año de perro. Tal vez creas que los perros envejecen 7 veces más rápido que nosotros, pero no es tan simple. De hecho, un perro que ha vivido cerca de un año ya tiene 31 años. Lo más probable es que para entonces ya tenga sus propios cachorros corriendo por la casa. Pero aquí es donde las cosas se complican. 2 años humanos no implican que tu perro tiene 62 años. Tu amigo necesitará unos 4 años humanos antes de alcanzar una edad avanzada. Un perro de 4 años tiene unos 50 años, pero un perro de 7 años tiene 62. Y uno de 8 tendrá solo 64.